matha alam pulo. Karbi Anglong dobom, ate Assam along dobom alam. Je Mon Ingtipi sakuri kehang poisa abang rum. Laso poisa sakuri nangpipo. Ini hang poisa ini. Laso poisa kuti isi ra lakh ke batasa. Ado orang ani sila alang aphan alang corruption. Laso poisa konat pensi kelong ma lahai aputhak interview si alangli abang police arideng chingnang choklo. Chingnang ta alangli chipulo je, laso tangka aputhak ke ne pap ne det kali. Nephan okdai hisap si nangbevar nang. Okdai si nephan ke nang use. Dolang. Lasi laso okdai abostu abang neli chini kangtung je mama si dolang. Mon Ingtipi aningje je la neli pen ta akethe kethe aleng tum ta do. Neliphan poisa nangpidun chot pusi kipu. Lasi laso akethe kethe monit atum do pusi pu, aleng kethe atum do, mama monit ma, atum Congress ahin pen chini kangtung. Lasi non amat police arju, Mon Ingtipi aphan arju pakar, alangli arju pakar la je, mama aleng kethe do, latum interview si, latum aphanta ingnang nangji. Alam. BJP sorkar ke corruption zero tolerance pulo. Lasi pulote non la mama kethe atum do ma, interview nangpo latum aphan, ta lason Mon Ingtipi aphan lason thotse latum aphanta jail thotnang pusi, nelitum West Karbi Anglong District Congress ahin pen, sotak pen nelitum isi bangsi, jail administration lo. Forest ahin poisa, tangka poisa kirung aputhak. Asangti amohol atum aphan poisa kirung. Lasi laso poisa kirung ke, ya thesi poisa kirung ma, kaita theklong nelitum. Alanglitum poisa kirung abang, abang ke Sarthe Kramsa pusi pu, lake Forest Board chairman lo, alangli pi athe abang ke kirung dun. Laso konat aphansi kepiji ma, api athesi kirung ma. Moholdar dodet aphi ta, license dodet aphi ta, ako laso poisa kirung abang ke pharo hini. Adar sa anu abang ako forest ala ranger abang ako pharo kethom. Extra. Laso poisa mat aphansi kepiji ma, amethang kecho tarlip lo. Lasi BJP ke durniti mukto pusi ningje kete. Ha? Apanglim kecho tap ke ave, kirung tap ke ave pusi. Achijak pusi ma mate sangti amohol ta poisa kirung themo. Ampen ha kene sakuri nangpipo pu ahin pen tangka, poisa kirung pen chenglok, lahai pusi klang. Zero tolerance kita ave no. Lasi lahai along nake West Karbi Anglong District Congress ahin pen ke itum sodak pula sok, kene along, je lason zero tolerance pulote alam ateng pen kene nai. Ampen non itum theklong Assam arlo. Assam ta hala non kene odhyoksho lo, ila Lok Sabha ki Rajya Sabha odhyoksho, kene lo, ila assembly, la kene along hala speaker lo, Biswajit Duimoria kehai abang. Labang ke non ke digital din, ta non isi arlo si kedo nangji nelitum ke, non abang ke hala abang ningje abang ke, ta thengpi arlo kedo nang. Kote angton thengpi arlo kedo nangji pulote, aphrang te ha, kene, aphi ajuk si chiru chiru ason mate, lale ningje abang. Herak ni melo. Aphi aphrang ajuk ahut ke, itum theklong ke, school lo charli ka, osomar ta thengpi arlo. Jangpong arum, Karbi arum si, amaster pen chenglok hala, student chenglok hadak si lo kethan than. Non ke digital din ahut si non abang ke, ahut ke, isi arlo si lo kethan nangji osomar pada student aphan ta. Non abang ke alangli ya, thengpi arum along si, gute ta, current bill pekom si, kali pulote, thengpi arum dam. Ada le thengpi arum le dam si dam apa bill dam dam. Ada nelitum, hala, Karnataka, Rajasthan adim sorkar ke, Congress sorkar ke, 200 unit, kene, electricity bill ke, 200 unit ke, abang ke, bill ke, nelitum sodak pen pinremlo sop. Lasi non kevangji abangke, laso aphan nelitum la current aputhak ta a-bill pe batan atum la keme aphan electricity board aphan non memorandum. Tarik 13 aphan tarik pen atum memorandum. Memorandum ko, lasi laso abangke current ke kaya ke isi dona ko, ador pe patang le, laso abang. Lasi laso le, bola belek belek alam dolang bola pen, nal juga ne, ini dolang. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.